Предлог републичного буджета котри ше одноши на покраїну нє обезпечує досц финансийни средства котри би були наменєни инвестицийом, оценєли представнїки владаюцей коалициї. Вецей як 60% укупно планованих 56 милиярди динарох творя трансферни средства наменєни за финансованє образованя, локалних самоуправох и други намени. Покраїни би у идуцим року остали на розполаганю лєм 24 милиярди динари, цо нє досц за сполньованє уставней обовязки о трох седминох за инвестициї. Предсидатель Влади Войводини Боян Пайтич гварел же з предлогом буджета Сербиї знова нє предвидзени з уставом заґарантовани средства за буджет Войводини. Кед Сербия наисце сце буц часц Европскей униї, вец муши почитовац власни устав и закони, визначел Пайтич. Посланїки опозициї у Покраїнскей скупштини визначели же би требало у розгварки зоз компетентним министерством принєсц закон о финансованю покраїни, з котрим би тото питанє було тирвацо ришене, а таке становиско потримую и представнїки владаюцих странкох. Прилапени амандмани буду послати Скупштини Сербиї на розпатранє.